Kardom Karbi Anglong, pini ajo ke alo, non arjap thangklong Karbi lamarjan mate Karbi lun kenajan along kechepajan theknei actor alangli men ke Akehai Katharson Ingti. Akehai Katharson Ingti aphan ongdung atum alangli chepajan a-video mate alangli ke-acting alamarjan mate lun kenajan a-video hai aning chingsamang dopik. Akehai Katharson Ingti alangli ke kekan thekpik abangphu, lasi alangli ke penang an Karbi lun kenajan mate Karbi lamarjan sitame chepajan dun do-ik olo. Alangli ke ilitum Karbi culture mate Karbi lamarjan mate Karbi lun kenajan aphan kechinghonpik abangphu. Akehai Katharson Ingti alangli Karbi lamarjan mate Karbi lun kenajan chepajanji arji dingkluilo. Alangli chepajanji aphan ilitum chonghong ding lonang. Nangtum Katharson Ingti aphan nangning chingsamnei mate chepajan theknei actor ik pote nangtum labangso lamarjan aphan like nangpidun-iknon lapen share ta nangpidun-iknon lapen comment nangtok nangchining-iknon. Pini a-video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.